utang ni Kim. Itu baik kamu kau. Utang tu na relakan ka sa dulahe. Kau relakan dia di alhamdulillah tu banyak nak sakit ko jalan. Kamalat. Pay ade man mo bay maganang. May balanang tanga hari balang bangun balanang ko tatakbo ko be. Ade na man kau baranang. Lima ko balanang. Kita nga iya baranang. Dah. Tatakbo be ko bantok ko tetal ko tatakbo. Pek ko na kau baranang gaya kupu-kupu. Dah talong dia. Wala kaya batu. Batu. Tu mampu nak ko jilang dari kau. Dia ko baik. Ade pay sa mo utaman iya. Dah dia lagi istirahat deh. Kau nak baik kan lagi tua balanang tu kau. Capek lang ni kita. Capek lagi din na. May ko tong bawa. May ko tong bawa. Ano to? Pay lagi dito. Jadi dun sana kalau di media sosial aku khususnya untuk di Facebook sana ada jantan yang minta konfirmasi bukan dah dikonfirmasi kecilnya sombong kah dikonfirmasi bukannya salah tanggap lu sana aku di inboxnya hai malam dek cantik salahin cek matu menceliak dan cantik lu sana endak cantik asli lu sana dari kamera lu sana nya tengah malam ko tahai tamalam tadi dek ala jale orang lelaki tahai tamalam tadi dek cek samu lebat tino kata sadolah aku tahai tamalam tadi dek atu parangai jantan-jantan ngatan sana lah jale orang satu surang situ lah menikah lah laki tahai tamalam tadi dek tak cantik jo tengah malam tu caliak satu surang tu dulu nyo lah laki apa lun kok gadi jando gen ba ada kok lado tapampang namu laki su tahai tamalam tadi dek tak cantik yo literang tu tan kata. Assalamualaikum nusana nicip sadoalahnyo jangan lupa di subscribe atau di subscribe yo channel YouTube-nya Nicip Reni Maward RHENY Maward samo YouTube-nya Ajolatwe ditekan tanda lonceng ya nusana nicip sadoalahnyo. Salam cipe selalu dari Nicip.